Спорду өрө тутар ыччат кыаҕы дьулууру сайыннарар. Амма нэһилиэгэр Олимпик өрөспүүбүлүкэтээҕи оҕо сынньалаҥ лааҕырыгар үһүс сезон саҕаланна. Амма нэһилиэгэр хас сайын аайы Николай Захаров Сахаачча аатынан спорт оскуолата Олимпик өрөспүүбүлүкэтээҕи оҕо сынньалаҥ лааҕырын тэрийэн үлэлэтэр. Манна өрөспүүбүлүкэ араас улууһуттан спортсмен ыччат мустан эти-сиини чэбдигирдэр, араас дьарыкка сылдьар. Бу күннэргэ лааҕыр үһүс сезона арылынна. Николай Захаров Сахааччы аатынан оҕо спортивнай оскуолатын көҕүлээһининэн Кыыс Амма биэрэгэр Олимпик лааҕыр тэриллэн үлэлээбитэ хаһыс да сылыгар барда. Лааҕырга сайын устата республика араас улуустарыттан спортсмен оҕолор мустаннар, дьарыктарга сылдьаллар, сбордарын да ааһаллар. Вообще, то, что лагерь сейчас есть третий, давно было всегда только два сезона. Сейчас третий, получается, что ребенок не теряет процесс как бы, да, тренировочный. Вот это самое то, что мы хотим. И как раз в сентябре уже нормально, дальше продолжаем тренироваться и уже выезжает на соревнования. Лааҕырга оҕо сылдьарыгар туох баар ирдэниллэр усулуобуйа толору тэриллибит. Медицинскэй үлэһит кэтээһининэн оҕо доруобуйата, аһыыр аһа барыта учуоттанар эбит. Онон сайын устата спортсмен оҕо күүс-уох ылынарыгар, дьарыктанарыгар тренердэр болҕомтолоро улахан. Уопсай физическэй подготовка үлэлиибит уонна көбүөргэ эмиэ кыратык сылдьабыт. Режим. Онно да основном бу кыра оҕолор. Онон режимҥэ үөрэтэбит, онон процесс хадап сбор лааҕыр хадап буоларыттан көрөллөр була. Так икки сезоҥҥа улахан уолаттар сылдьыбыттара, күрэхтэһиилээх уолаттар. Сайын үчүгдүк дьарыктаммыт оҕо кыһын результат биэрэ булла дии. Сайын элбэхтэ үлэлээбит оҕон биир кыһын кэлэн тугу көстөр. А так маннык лааҕыр баара биһиэхэ үчүгэй. Выше, выше, прыгай, прыгай. Я остановилась. Пляжнай волейболга республика чемпионнара Динара Емельянова уонна Анжелика Павлова республикатааҕы чемпионатка бэлэмнэнэн билигин бу лааҕырга сбордарын ааһа сылдьаллар. Күҥҥэ үстэ дьарыктанабыт. Зарядка, потом утренний тренировка, потом обедтаан баран эмиэ дьарыктанабыт, потом киэһэҥҥи дьарык буолар. Лааҕыр үһүс сезонугар республикатааҕы Зарница байыаннай патриотическай оонньуу сүүмэрдэммит хамаандатын оҕолоро Уһук Илиҥҥи регионнар этаптарыгар кытта бараары ох курдук оҥостоллор. Уопсайа Хабаровскайга барарга уон оҕо барар, аҕыс уол, икки кыыс. Түһүмэ олус элбэх ити күрэхпитигэр. Автомат ыһытта аҕалаан строевой имба буохтаата быйыл хоох гыммыттар. Онно БПЛА ыытыыта араһына элбэх түһүмэҕэ. Олимпик лааҕырта үчүгэй баай диэн аатым. Өрүс үрдүгэр турар буолан иһин үчүгэй баай олох чуумпу халгын ыраас сиэххэ наада. Субу курдук лааҕырга спорт тула мустубут оҕолор доҕордуу сыһыаны олохтоон күннэрин туһалаахтык атаараллар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма.